Nggak ngena ya? Assalamualaikum. Salam. Nyalain. Eh, Cang. Dari mana, Cang? Di rumah. Iya. Kan dari mana? Abang lu mana? Ada lem. Ngapa sih nyatin tangan gua ya lu? Itu batu cakep amat, Cang. Buat saya apa? Seh, lah agak lu pandan gua satu-satunya nih pandan merah. Ya iyalah, 200 dah. Agak. Ya iyalah. Udah abang lu suruh keluar. Bang. Bang, ada kawan lu nih. Cang. Maafin ya. Sama-sama. Yang dulu saya pukul-pukulin itu dulu. Udah itu mah. Ya ilah, sonoan. Gimana, Cang, kabar? Alhamdulillah sehat. Bang, Apa sih? Cang punya batu cakep banget. Saya tawarin nggak dikasih. Abang tawarin dah. Cincin begitu. Lah, abang nggak ngerti udah. Tawarin. Cakep. Cang, nih sebelumnya saya mohon maaf ini buat adik ipar saya, cincin saya bayarin ya. Seh. Agak. Parah banget bener. Kuan ya. Wah, udah keluarin jimat. Hipnotis. Iya. Minyak mana minyak? Nih, ada. Saya siapin. Yang banyak kan makanya. Siap. Biar rada-rada mati suri. Cang, lihat mata saya dah. Dah. Ngapa mata lu? Lah, nggak ngena ya? Lah, ngapa itu bocah? Lah, ngapa jadi lu yang kena? Heh, bangun! Masa lu yang hipnotis? Ah, aku gelap. Bocah tuh. Jadi ini pengalaman syuting pertama, Cang. Wah, iya, luar biasa. Gimana perasaannya gimana? Ternyata Kalung doang ini kalung. Ternyata jadi artis hebat, jadi dunia seni itu bukan perkara mudah ya. Ya asik. Jadi kita harus hargai karya Karya-karya apa namanya? anak-anak Betawi, anak-anak yang pada bikin-bikin video kreator. Kreator. Justru yang memang perlu kita support, kita dukung, karena kan bagian daripada budaya kita gitu. Iya. Memang harus kita lestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Iya, Siapa coba? Iya. Ya nggak?